haces junto a mí. Solamente hay que actuar, estoy segura de que va a funcionar. Contigo todo es mejor, olvido todo, solo escucho tu voz. Tu sonrisa es bella y con tu mirada llevo a las estrellas. Acompáñame, toma mi mano y verás, tú solo sígueme, que mi mirada te guiará. No temas más, mi amor, que juntos llegaremos más allá del sol. Cuando siento tus abrazos es increíble, siento que vuelo hasta el espacio. Si coges de mi mano, doy media vuelta y como siempre nos besamos. Eres increíble, eres lo mejor. Acompáñame, toma mi mano y verás, tú solo sígueme, que mi mirada te guiará. No temas más, mi amor, que juntos llegaremos más allá del sol. Acompáñame, abrázame, no temas más, mi amor, que juntos llegaremos más allá del sol. ¿Dónde estás? Que no te encuentro, te busco y no te veo. Ya no estás, te fuiste lejos, mi corazón quedó abierto. ¿Y qué hice mal? ¿Por qué te fuiste? Dime por qué me heriste. Pensaba que eras para mí, por lo que veo yo no para ti. Y está bien, sucedió así, sé que no te debería seguir, pero aún así te necesito aquí. Pero aún así no me enseñaste a vivir sin ti. Me irradiaste de felicidad hasta que supe la verdad y hasta que llegué a pensar que tú no me ibas a fallar. Me dejaste con la duda, con la intriga y en penumbra, dando vueltas inconclusas. Si me quisiste de verdad, si fui tuya o era solo bulla de las voces que hablan y no escuchan. Me hipnotizan, siento que me embrujan, pero tienen un final. Pero tienen un final.
pero tienen un final, pero tienen un final. Espero estés mejor y espero estarlo yo. Creí que todo estaba bien. ¿Y qué pasó? ¿Y qué pasó? Espero estés mejor y espero estarlo yo. Creí que todo estaba bien. ¿Y qué pasó? ¿Y qué pasó? Adelante. Se me va a caer. Ahí sí. Bienvenida. Hola. Bienvenidos a todos y a todas las personas que se van conectando. Muchas gracias. Como cada viernes nos encontramos aquí en un nuevo capítulo de Sonidos del Pequeño Bosque. Muchas gracias. Hoy día tenemos un capítulo importantísimo porque tenemos a la más pequeña que nos ha tocado entrevistar. Tiene tan solo 16 años. Ya compone, tiene más de 20 canciones que vamos a conocer su historia, vamos a conocer desde cuándo partió, qué la incentivó, cuáles son sus principales motivos, qué es lo que quiere hacer más adelante. Y por supuesto, todo esto no sería posible si la ilustre Municipalidad de Pichilemu y el Centro Cultural Agustín Ros, sin este equipo maravilloso que nos acompaña siempre y nuestra querida invitada del día de hoy. Ella es Belén, todos le dicen Lavi, ¿sí? No, ¿Levi? Lavi, todos le dicen Lavi. Vamos a conocer también por qué es Lavi, ¿ya? Tiene tan solo 16 años, está en el Liceo Agustín Ros. Un saludo, por supuesto, a todas las personas que nos están mirando. Comparta este capítulo, compártalo con sus amigos, con sus compañeros de trabajo, ahí donde sea que esté. Difunda la música, que es el principal motivo de nuestro hermoso programa. Bien, bienvenida. Hola. Gracias por estar aquí. Muchas gracias. Oye, qué lindas las canciones que nos acabas de cantar, son tuyas. Son mías. La Totalmente creatividad, mías. la primera canción se llama Más allá del sol. ¿Qué te inspiró a hacer esa Bueno, canción? la mayoría personas y situaciones como que han pasado en mi vida. Y esa me acuerdo que iba caminando hacia mi casa y hacía calor, Ya. casualmente. Y nació súper natural y la escribí, o sea, no la escribí, la tenía en mi mente, llegué a mi casa, agarré el cuaderno y la idea, sí, no se me olvida. De una. De una. Y la melodía y todo, agarraste el teléfono, ¿cómo lo hiciste? Sí, algo así. Algo Sí, así. vi las notas que sonaban en mi cabeza y eran esas notas. Qué maravilloso, sabéis que súper lindas las canciones. La pueden buscar en Spotify, en Instagram, en Facebook también. No tengo Facebook. Ya, en Facebook no. En Instagram y en Spotify la pueden encontrar. En los comentarios, nuestro querido Felipe va a poner ahí cómo encontrar a nuestra querida amiga. Oye, cuentan, vamos a retroceder en el tiempo, a tu infancia. ¿Cuándo fue la primera vez que empezaste a cantar? Cantar. Desde chica igual siempre canté, veía videos que era guau y mi mamá me decía, Belén, canta esta canción, y chica, muy chica. Pero nunca, bueno, iba creciendo y cantaba como hobby. Ya. Cantar, lesear con el instrumento, pero nada más allá. ¿Qué instrumento empezaste a incursionar? Al principio, como en segundo básico, cuarto, melódica, Ya. y llegué, no sé cómo, a la flauta traversa. Y tomé un par de clases de flauta y al final no me convenció, pero igual tengo. Ahí está. Estas las nociones. Ahí está, sí. ¿Y en qué minuto agarraste el ukelele? Acá en Pichilemu. Acá. En Pichilemu. La pareja de mi mamá se compró un ukelele y fue como, oh, qué lindo, a ver. Y empezó a tocar y me nació igual súper fácil y fue súper bacán. Está intrínseco en ti la música. Sí, se nota. algo así. Se nota. Hay artistas y artistas que se nota esa naturalidad y lo tienes completamente. Naciste en Santiago, Nací en ¿cierto? Santiago. Te viniste acá el 2016 Sí. con tu mamá. Con Tienes un hermanito. hermanita. Una hermanita. Una hermanita. ¿También canta? No, es muy pequeña. Cumple 2 en octubre. Ay, muy chiquitita. Es chiquitita, pero va para allá. Pero agarra el ukelele, Lo más probable. toca guitarra, así, leseando. Le gusta, parece. Qué rico. Lo bueno es que tiene a su hermana mayor para poder mirarla, Sí, guiarse. así mismo.
Sí, qué rico. Oye, y ya, entonces te viniste para acá, empezaste a estudiar en el Digna Camilo. Sí. De ahí seguiste al liceo y estuviste en varios festivales acá. Sí, Y en uno de esos ganaste. en dos, pero no En saqué dos. primero, sí. En uno ganaste. Fue en el primero que estuve, fue en el que saqué primero. ¿Y qué canción cantaste? Corre de Jessie Joy. Cántala. No. Que la No cante. me acuerdo No, ya está bien. Pero cantaste esa canción y ganaste el primer Sí. lugar. Ahí fue el primer reconocimiento que tuviste por cantar. Sí, sí, creo que sí. Ah, Sí, sí. ya. Sí, ese es el Definitivamente. primero. Con pistas, ¿cierto? ¿O tú Con también pista. No, agarraste con el pista, con ukelele? pista. Igual estaba chica, tenía 11, 12 creo, 12 años. por ahí. 11, 12. Chiquitita. Sí, estaba pequeña. Qué lindo. ¿Y tu familia, tu mamá es un buen apoyo para ti? Todos, Todos. todos. Sí, a todos les gusta verme feliz y hacer lo que hago y que me gusta hacer lo que hago. ¿Te gusta? Sí, ¿Encontré que es tu vocación? sí, ¿Sí? sí. ¿O queríais ser Completamente. otra cosa antes de encontrar la música? Quizás, pero no, siempre estuvo la música ahí y siempre fue lo que me gustaba y me gusta y así. Sí. ¿Ya tienes 20? No. ¿Cuántos No. temas tenés más o menos? 15, ¿Ya? sí, no ¿Qué? 20. Ay, ay, Pero, 20, vamos. Sí, más o menos. Y todos míos. Y todo es tuyo. Ujú. ¿Y compones con ukelele, guitarra? Ukelele y guitarra. O En con, eso se... con eso te... Maravilloso. Con eso me muevo. Te felicito, de Muchas verdad que te gracias. felicito. Ya, vamos a seguir. Tu familia, bueno, hablamos de tu familia, que es súper importante. Te metiste desde chiquitita a cantar. ¿Estuviste con clases de canto? Tuve un par de clases, pero nunca fue constante. Tenía como que la clase antes de los festivales, por ejemplo. Que era como para ver la canción y eso solamente. Y acá en Pichilemu, ¿cómo te ha acogido la gente con tu Súper música? bien. De hecho, aquí fue ese día, o sea, esa vez que canté en el festival, ¿Ya? creo que fue la vez que fue como, me gusta esto, quiero hacer esto. En la onda del espectáculo, Sí. el show. Porque hubo una parte de la canción al inicio donde canto un verso y hay silencio y sonó toda la gente gritando así, ¡guau! Y fue chocante. Qué Fue como, hermoso. wow. Qué bonita lindo. esa sensación Sí, como artista. demasiado bacán. Saber que lo estáis haciendo bien, Bien. que es del gusto también del Sí, público. Maravilloso. O sea, ahí te encontraste contigo. Me tenías 12, 13 años. 11, 12. 11, 12, 11, 12. chiquitita. Sí. Qué rico. ¿Y te dan premios por esas cosas? ¿Hay premios? Sí, había un premio. Ese fue el Festival de la Voz que lo organizaba la MONI y participaron uno del liceo y participaron los de inglés. Pues. Del Charlie. Sí. Ah, ya. Buenísimo. ¿Y también has tenido algún En reconocimiento el del otros liceo colegios? saqué segundo. Ya. También ¿En qué canto una año? de Jessie Joy. El siguiente. El Creo que año- sí. No sé si ese mismo o el 2017. No me Pero acuerdo. llegaste entonces acá a Pichilemu y a De una. romperla. Sí. Y bacán porque aquí hay como más oportunidades para eso. Como que en Santiago nunca me vi en un escenario. Pues. Nunca me lo imaginé. Y fue hermoso. Pero sí estaba ahí incursionada en la música, pues, o sea, te gustaba tocar instrumentos, Sí. estaba ahí como de a poquitito encontrando cuál era tu camino. Sí. ¿Y qué estilos musicales te representan? Difícil, no sé, supongo que pop ¿Ya? romántico, porque la mayoría de las canciones... Son amor. románticas. Sí. De amor. De amor. Así que eso yo creo. Pop romántico. Pop romántico. ¿Y qué artistas tú escuchabas cuando eras chica? ¿Qué le ponía la mamá cuando eras chica para poder empezar a activar la sé. creatividad? No me acuerdo. ¿No te acuerdas? No, no me acuerdo. ¿La mamá se acuerda? Mazapán. Espectacular. Todo. Ayuda a la creatividad, Mazapán. Gracias, Mazapán, por estar en nuestras infancias, Siempre por está- colaborar con nuestro cariño. Oye, y bueno, me imagino que ha sido todo un descubrimiento. Sí. Ha sido para ti un nuevo comienzo, entender quién eres, saber cuál es tu esencia, qué es lo que quieres proyectar también. Y grabaste ya un par de canciones. Sí, grabé 10. 7 están listas y 3 me faltaría arreglarlas un poco. ¿Dónde grabaste? Cuéntanos. Grabé, fue toda una historia, sí. Ya, cuéntale la En historia. el 2020, pandemia, sí, full pandemia,
se me dio la oportunidad de participar en un video, en un proyecto audiovisual, ¿Ya? que lo organizaba Angelo de Act Music. Y bueno, terminé el proyecto y le pude mostrar mis canciones y me ofreció grabar con él. Ya. Y bacán, así grabar mis canciones, fue como hermoso. Ya, pues, ¿Te habías escuchado antes de grabar? Sí, o sea... quizás, pero nunca le tomé como ¿El peso? Sí. ¿Qué sentiste cuando te escuchaste así con un audífono? Hermoso, fue como wow, así. Esta soy yo. Algo así. Sí, entonces ya se terminó el proyecto, pasaron los meses y yo seguía con la idea del grabar. Ya. Organizé una rifa y pude grabar mis canciones en el verano de este año. De este año. De este año. Las pude grabar y bueno, sin él, sin su estudio, porque tiene un estudio justo acá y queda muy cerca de mi casa, así que fue Maravilloso. perfecto. Pude grabar mis canciones y llegar aquí ahora. Y llegar aquí mismo, Sí. donde estamos. ¿Te han entrevistado antes? ¿No? Tenemos la primicia. No, nunca. Maravilloso, entonces, qué rico. Aquí está tu público, aquí bienvenida a nuestro programa. De verdad estamos muy felices porque yo conocí tu música hace mucho tiempo, aunque tú no lo creas. Aquí Eduardo me dice, mira, te quiero presentar a esta chica, quiero que la escuché y todo. Yo, audífono, y empezó el ukelele en Spotify. Búsquela en Levi. ¿Sí? Lavi. Ay, Lavi. Perdóname. Lavi es L-A-V-E-E. Lavi. Sí. Así aparece en Spotify, ¿verdad? Sí. Creo que te quiero. Ese tema fue el que me mostraron y fue wow. Así quedé con el corazón completamente en la mano, sentir tu voz, tu interpretación, la letra, las melodías. Más adelante se los vamos a mostrar aquí en vivo y en directo para todos ustedes. De verdad es una canción maravillosísima. Y cuando me dijo, la traemos, yo, sí, maravilloso, que viene, te vamos a poder conocer tu historia, cuáles son tus proyecciones también. ¿Y cómo fue que empezaba a crear estas ideas? ¿Estás enamorada? Ahora sí. ¿Estás enamorada? Ya, cuenta. ¿Qué cuento? Ya, cuenta. ¿Hace cuánto rato que estás enamorada? Está acá. Este año, como en... ¿Está aquí? A ver, no. Ah, ya no está aquí. No está aquí. ¿No está acá en Pichilemu? No, vive en Santiago. Ah, Pero, amor a distancia. pero estuve acá. Ah, Sí, ya. pero Va y viene. ahí viene. Y yo también voy. Ah, ya. Sí. Amor fugaz. Así que ahí estamos. ¿Y ahí qué edad tiene? 19. 19. 19, va en cuarto. O sea, este año partieron. ¿Cuánto tiempo llevan ya juntos? No tanto, no sé, 5 o 6 meses. Un poquitito. Pero tampoco estamos juntos. O sea, estamos juntos, Pero no están juntos. no estamos peleando, pero estamos juntos. Ya, se entiende. Sí. Se entiende. Así que chiquillos están... Lo siento, pero sí les pueden mandar su cariño, su amor, mándenle flores, Por favor. plata también. Todo es bienvenido. Oye, ya, grabaste el disco, está ahí en eso, de hecho, todavía. Y hay unas cancioncitas que me gustaría que pudieses mostrarnos a nosotros, que a ver, las tengo aquí. Aquí con mis tarjeticas de ayuda. Está la canción Pienso en ti, está Soñarte y Nuestro Planeta. Sí. Esas 3 cancioncitas, ¿es posible que nos puedas delistar para poder Absolutamente conocerte? posible. Todo el escenario es todo tuyo. Muchas gracias. Adelante. Aquí Ya estamos está, con la Belén. Mientras ella se está preparando, quiero agradecer a todos de verdad por su cariño, la sintonía. Cada vez vamos sumando seguidores, cada vez maximizamos esto y esa es la idea. Así que los dejo con nuestra más pequeña y hermosa de nuestro Pichilemu, Lavi. Abro mis ojos y pienso en ti. Cierro mis ojos y pienso en ti. Cuando está nublado
día está soleado, igual pienso en ti. Cuando miro el cielo, me acuerdo de ti y de las estrellas cuando te las di. Luego yo me acuesto y tú estás aquí en mi cabeza y no puedo dormir. Y día a día me llevo preguntando si alguna vez tú también piensas en mí. Y me pregunto qué estás haciendo. ¿Acaso tú lanzaste un hechizo en mí? Todos los días siempre voy recordando de todo lo que yo viví junto a ti. Y por más que intente evitarlo, inconscientemente pienso en ti. Recuerdo aquel día cuando te conocí. Te vi desde lejos y supe que eras para mí. Pa' mí eras perfecto y no pedía más. Pero ya lo nuestro llegó a su final. Y día a día me llevo preguntando si alguna vez tú también piensas en mí. Y me pregunto qué estás haciendo. ¿Acaso tú lanzaste un hechizo en mí? Todos los días siempre voy recordando de todo lo que yo viví junto a ti. Y por más que intente evitarlo, inconscientemente pienso en ti. Inconscientemente pienso en ti. Pero yo no entiendo por qué sigues aquí. Vete de mi mente, ya no quiero sufrir. Intento olvidarte, te juro que es así. Pero yo no puedo y solo pienso en ti. Esta es soñarte. Esta es soñarte. Diría que te extraño, pero pensarte me hace daño. ¿Y cómo olvidarte si de mi vida tú formabas parte? Quizás nos reencontremos en otra vida, eso ya lo veremos. Pero debo soltarte
Me cansé de ser yo la que tenga que buscarte. Y es que aún no entiendo pa' qué aparentaste si me estuviste mintiendo. Si siempre te escuché, te entendí, si siempre te apoyé, no sé en qué fallé. Y sé que termino, lo entiendo a la perfección, pero dime, ¿cómo me quito tu olor? Y seguiré adelante. Eso no quita que eres, fuiste y serás alguien importante. Prometiste no dañarme y aún así quiero volver a soñarte. Prometiste no dañarme y aún así quiero volver a soñarte. Ahora voy a cantar Nuestro Planeta, que es de las últimas que he escrito. Ay, qué lindo coincidir. Nuestras vidas un ratito compartir, solo verte y sonreír. Y es que me haces sentir como si volara demasiado alto, como si olvidara el tiempo y el espacio, y al tocar el cielo, esa pequeña estrella, irme acercando y ver que es un planeta, nuestro planeta. ¿Qué te parece quedarnos aquí? Ya me imagino despertando aquí, el sol entrando en la ventana, hasta que amanezca tu pecho, mi almohada, y que nuestro amor crezca. Ay, qué lindo coincidir, tanto que me duele dejarte ir. Solo ve y sé feliz. Si me necesitas, estaré allí en nuestro planeta. El sol directo a mi cara, escribiendo en mi libreta un poema que te gustará. Dejaré la puerta abierta por si algún día me extrañas
O si tu pecho quisieras volver a ser mi almohada. ¿Qué te parece quedarnos aquí? Ya me imagino despertando aquí en nuestro planeta. En nuestro planeta. En nuestro planeta. En nuestro planeta. ¡Bravo! Adelante. Oye, qué linda tus canciones. Gracias, ¿cierto? ¿Podemos meternos un poquitito en qué te inspiró Pienso en ti? Pienso en ti. Estaba con una persona, yo en esos tiempos, y yo, es extraño, porque yo ya no sentía lo mismo, ¿cachai? Como que yo ya, no. Pero después como que me arrepentí, como que, pucha, en verdad, sí siento todavía algo. Pero ya había acabado, no. Ya era. Y ahí salió. Salió ese tema. Salió ese tema. Y Salió rápido, salió ¿soñarte también? Soñarte, no, soñarte. A ver, el inicio, no me acuerdo cómo lo hice, pero después, como el resto, mira, tenía que ir a grabar ese tema, ponte tú, el día siguiente, ¿Ya? y me faltaba la Terminarla. canción, me estaba terminando. Y puse una caja de preguntas en Instagram, y un amigo me puso como varias frases, como de su historia también, ¿Ya? y ahí le metí de eso y quedó. Y empezaste a juntar Sí. toda la recopilación Como también que de tu gente. Sí, ¡Qué lindo! ¡Qué buena idea! sí, sonó, quedó súper linda. Sí, está súper lindo. ¿Y qué te inspiró? Bueno, nuestro planeta. Ay, la última. ¿Esa fue la última? ¿Es la Esta última que has de las- hecho? Sí, de las últimas. ¿Y qué te Que he inspiró? terminado. Es con el que estoy ahora. Chicos, Sí. Porque como no está viviendo acá, como que en un momento dijimos, pucha, quedemos como amigos, ¿no? Y fue como, pucha, será. dolió. Dolió. Sí. Sí. Duele. pero- Duele. Por eso como la parte de... se me olvidó. ¿De nuestro planeta? Sí. Y como, ay, qué lindo, como si tanto que me duele dejarte ir. Porque lo poco que estuvimos al principio fue como muy lindo, fue como, que fome Bacán. que no se dio. Pero al final sí se dio. Y sí funcionó. ¿Y sí funciona? Y sí funciona, sí funciona. Funciona. No es una excusa. No es una excusa la distancia es. para ti. Mm. Muy bien. Discrepa. Pero está bien, sí. Sí. A todos tenemos que amar A y su entregarnos exacto, a su manera. Lo bueno es que tú te sientes bien con él y esta modalidad de Sí. no amigo, amigo, que quiere, no quiere. Es muy dado, sobre todo ahora en este tiempo. Sí. No soy tan vieja, pero igual como que se da ya. Oye, estuviste en una banda, en la banda instrumental. Estoy en la banda. Estás en la De hecho, banda ahora están ensayando. Sí. No estás en el ensayo. No. ¿Y qué haces ahí? Toco saxofón. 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 Saxo alto. Imagínense, ¿no? Sí, es maravillosa Sí. esta niña. Saxo alto. ¿Y cuándo partiste con la banda? Yo, si no me equivoco, llegué el 2017. Ya, Más o menos. Llegué en ¿Con 2017. saxo? ¿O estabas A ver, haciendo otra cosa? llegué primero con la idea, o sea, llegué sin ninguna idea. Yo llegué a escuchar. De nada. Un día llegué, oh, qué lindo, me senté y casualmente era el cumpleaños del profe y me quedé ahí. Pues, me invitaron y comí así súper barata. y primero llegué como a cantar. Después, si no me equivoco, como que al bajo me metieron, pero no, al bajo no. No era lo tuyo. No, y después saxofón. ¿Pero por qué el Estuve- bajo no? Los dedos, muy dura las Porque, cuerdas. no sé, No te da ahí con el groove. no sé, no, No- quizá no era- ni no siquiera era fue el para ti. bajo, no me acuerdo. Ah, ya. Pero el saxo. Estuve paseándome entre alto y tenor. Alto Ya. y tenor, alto y tenor. O sea, como que hay algunas canciones que me hacen alto, pero no en tenor, es como... ah. Pero en eso ahora estoy en alto. Ya. Oficialmente en alto. Oficialmente nada. Si algún día me necesitan en tenor, vamos para tenor. Pero podrías estudiarlo, o sea,
de modo tenor si es que Sí. se puede, Sí. ¿cierto? Si la necesitas, ¿Qué te ha ayudado a estar en la banda? ¿De qué forma te ha ayudado a ti? leer música. Te O sea, ayuda. en lo personal leer música, porque yo no sabía leer música y ahora Y ahora sé, sabes digamos, leer sí. música. Sé leer música. Y qué rico. Sí, Eso es es súper. bacán. ¿Cómo te amplía el espectro de Sí. lo que significa componer también? Ujú. ¿Empezaste tú a escribir desde qué edad? Creo que también 2016, 17. Creo Ya. que en 2017 empecé a escribir. ¿Tipo poemas? Tipo, poemas escribí siempre. Creo que poemas Sí. escribí, o sea, no sé si escribí siempre, pero siempre se me dio muy fácil escribir poemas. Ya. Muy fácil, muy fácil. ¿Y hacía ahí acróstico? No, nunca ¿No? me gustó. ¿No? No. ¿De escribir así la palabra, una palabra y empezar a O sea, hacer sí un poema hacía, con pero eso? como trabajos de lenguaje. Sí. Ah, Nunca- ya. Nunca así como que a ti te gusta No. realmente. Bueno. No, y los poemas siempre se me daban súper fácil. De clase que era, había que hacer un poema súper rápido, súper fácil. Y... empecé a Haciendo los escribir versos. mucho. Sí, pues, Primero a versos, cuarta, segunda a tercera, ¿sí? algo así. O, sí. En mi mente al principio siempre estuvo la estructura de los dos versos, sí, el coro, el verso. Y coro. Distinto, el coro. Un coro. Una parte así. Y precoro. Precoro. Y el Una puente. tiene precoro, creo. Un silencio, Muy no enredada tampoco. No, Sí, muy enredado. Oye, ¿y qué es lo que, qué es lo que te ha impulsado a ti a hacer música? como es lo que me gusta, yo creo que vivir de esto y poder como surgir en la música. ¿Te es gustaría como- me vivir de la encantaría, sería música? hermoso, porque es lo que me gusta, porque ya carreras, ya pienso en varias. Y las que pienso están, pero así, ¿Toda ligada a la música? no. Ah, ya, son Ninguna. todas distintas. Y muy distinta, arquitectura, kinesiología, y nada que ver así. Ah, ya. Entonces, súper difícil, pero la música, me gusta mucho la música, siempre me gusta la música. Entonces, como que sería bacán, hermoso ver ¿En qué curso estás ahora? tercero. Tercero. Y después, cuando ya sales de cuarto, ¿qué tienes pensado hacer? No tengo idea. No sabes. No tengo idea, no tengo idea. Está bien, No no es necesario que lo piense ahora, ¿cierto, mami? Está bien, No, que tengo te idea. tomes tu tiempo libremente. Ahora, Uy. tienes una gran proyección musicalmente, tienes tus propias composiciones que no cualquiera puede llegar y componer. Y escribir tan lindo, con una simpleza, tu color de voz también muy sencillo, muy simple, con esos matices tan ricos. De verdad te felicito, Gracias, me qué siento lindo. orgullosa de poder entrevistarte y que la gente también te conozca. Ujú. Agradecía también que vinieron sus amigas, aquí están presentes haciendo el aguante, la mami también que está Sí, ahí aquí. está. De verdad, te felicito, creo que va a ir para arriba completamente. Y personas, todos los que nos puedan ver, contrátenla. Contrátenla. Porque ella se quiere dedicar a la música, para dedicarse a la música hay que ser visible también tu trabajo. Obvio. ¿Cierto? Oye, Belén, estuviste, bueno, hablamos de los festivales de la voz, ¿verdad? ¿Qué marcó? ¿Marcó alguna diferencia estar en el Sí. festival? Absolutamente, sí. ¿Cómo en qué aspecto? Que nunca, o sea, al menos nunca me imaginé cantando en un escenario con tanta gente. Y, no sé si curioso, pero como que no me sentí como con vergüenza al ¿Ya? cantar. Nada de vergüenza. Quizá al principio, pero me subí y canté y... ¿Cómo ahora? Hermoso, O sea, hermoso. tú ahora yo te miraba y completamente tranquila. Sí, O sea, yo también que ando cantando por el mundo, no hay una forma que, ay, empiezo así antes de cantar, como que, ay, me duele la guatita. Es como que, por más que uno se prepare y todo, siempre va a haber como un nervio. Pero yo a ti te vi completamente tranquila, segura, relajada, de lo que estáis entregando, de lo que vaya a comunicar. Y es como que ya, ¿estamos listos? Sí, ya listos, aquí partimos y aquí... ¿Sabéis que de verdad, no cualquiera llega, tiene tan control de sí mismo, diría. No, sí, en serio, porque lo veo artistas anteriores también que han venido, están ahí nerviosos y ansiosos y como que ya quiero presentarme. Pero tú te has tomado todo tu tiempo, la calma y de verdad que te felicito. Muchas gracias. Estoy muy agradecida y Bacán. muy feliz. Yo me imagino que también la gente ahí en sus casas han estado publicando, han estado comentando. Toda esta gente, vamos a leer los comentarios de ustedes, así que es ahora, perdón, ahora. es ahora donde tienen que enviar sus mensajitos, si tienen alguna pregunta también lo vamos a leer todo como cada programa. Se nos ha hecho así de rápido y queremos seguir escuchándote. Sí.
se nos viene la canción sin nombre. Es que no tiene nombre. No es La canción sin nombre. Todavía no tiene. No sé cómo ponerle. Y el sueño. Entonces vamos a dejar, ¿te parece si abrimos una encuesta? Para que la gente pueda ponerle el nombre, el título de la canción. Por favor, y en una de esas aparece un buen nombre para esta canción sin nombre. Bacán. Así que el escenario es todo tuyo. Muchas gracias. Y vamos a ayudar, por favor, ayudemos a la Belén para buscarle buscar nombre a la el canción. nombre a esta hermosa canción que no tiene nombre. Cuéntame, explícame, ¿cómo es posible tu belleza de la cabeza hasta los pies? Mírame por solo un segundo y me paraliza el mundo. Todo en ti es mucho más que hermoso, desde tu sonrisa hasta tus lindos ojos. Transmites tantas cosas que no puedo explicar y por eso te las voy a cantar. Te las voy a cantar. Empecemos con tu amabilidad y al ser sincero, cariño sueles demostrar, también ternura, amor y mucho más. Cuando estoy triste, sé que me alegrarás, por más que estés detrás de pantalla. Siento que estás acá, acompañando, aconsejando. Ojalá fuera realidad. Ojalá fuera realidad. Espero que cumplas todas tus metas y puedas recorrer ida y vuelta todo el planeta. Quiero decirte que nunca te rindas, lo lograrás todo en el camino de tu vida. Eres perfecto, nunca pienses lo contrario. Confía si te digo que no me iré de tu lado. Espero pronto poder volver a verte y decirte estas cosas frente a frente. Ya, esto se llama El Sueño. Ya. Llegaste a mi vida cuando solo había tristeza. La llenaste de locuras, muchas risas y bellezas. No me importa cuánto pase, esperaré lo necesario y por fin verte de frente, poder tenerte a mi lado. Ahora lo único que quiero es que llegue ese momento, pa' decirte que te amo, pa' decirte que te quiero,
para besar esos labios que me tenían en el cielo, que con tus manos heladas me acaricies todo el cuerpo. Sueño con ese día de tenerte junto a mí y decirte lo que sentía desde el primer momento en que te vi. Por ti recorrería el mundo buscando algo que te haga reír. Y al ver esa hermosa sonrisa, saber que si tú eres feliz, yo soy feliz. Cuando te miro y observo veo pura perfección. Eres lo único que quiero, me enamoras con tu voz. Caminar bajo la lluvia o bañarnos bajo el sol. De que llegaste a mi vida creo más en el amor. Sueño con ese día de tenerte junto a mí y decirte lo que sentía desde el primer momento en que te vi. Por ti recorrería el mundo buscando algo que te haga reír. Y al ver esa hermosa sonrisa, saber que si tú eres feliz, yo soy feliz. Ahí sí. Quiero estar contigo hasta el final, sin tenerle miedo a fracasar. Saber que lo nuestro funcionará, que la distancia no nos va a separar. Por ti recorrería el mundo buscando algo que te haga reír. Y al ver esa hermosa sonrisa, saber que si tú eres feliz, yo soy feliz. Saber que si tú eres feliz, yo soy feliz. Saber que estarás para mí, yo para ti. Ay. Un error técnico. Qué hermosas canciones que te acabas de mandar. Gracias. Vamos a esperar a la gente para que empiece a cranearse cómo ponerle el La nombre a la canción. canción sin Sí. nombre. El sueño está muy bonito. Me imagino que no es un sueño, ¿sí? ¿O sí? No sé. ¿Fue inspirado en un sueño que tuviste? ¿O No, no es un sueño. es un Sí. sueño No, de, un sueño. de imaginación, de que Sí. quiero... Así. Maravilla. Ay. Oye, mucha gente, yo me metí ahora porque, bueno, llegó el momento de leer los saludos, los comentarios de todos ustedes y muchas personas están pidiendo, creo que te quiero. Sí, ya Se está bien al viene, final. se La viene, última. así que tranquilidad a todas las personas que están ahí un poquito ansiosas. Te voy a leer los comentarios, ¿te parece? Partimos con Nati Asbun, qué linda, canta hermoso. Ina Córdoba, preciosa. Nati, seca. Estelita, hermosa tú y hermosa tu voz.
Dani Olivares, hermosa. Felipe Mérida es una seca y una hermosa. Felipe Mérida, tu papá. Saludos al papá que está viendo ahí desde lejos. José Link, qué linda vi seca. Tomás Jara, qué hermosa. Francisca, ay, qué linda la Belén. Solcito Quirós, superstar. Francisco Morales, te amo. ¿Quién es Francisco? Un amigo. ¡Ah! Un amigo, no. No es, no, No, es. no es. Ya. Catalina Astudillo, seca Belén. Tomás Jara, perfección. I love you te mandan. Jean Marley Olivares, felicitaciones Belén. Solcito, la vi, ¿sí? Dani Olivares, eres la mejor, vi. Ina Córdoba, felicitaciones. Luciano Polanco, qué linda voz. Soledad Alejandra, linda Belén, eres lo máximo. Felipe Mérida, te amo. Cristian Urrutia, buena Belén. Soledad Orjuela, un saludo desde Rapa Nui a mi sobrina bella y talentosa. Mira, desde Rapa Nui nos están viendo, saludos para allá también. Bárbara, sequísima. Solcito, qué orgullo. Karen Arriagada, seca. Tomás Jara, saludos de Lota. Saludos también para allá. Isabel Fuentes, felicidades, muy buena. Tomás, ¿cuándo sacarán un álbum, Belencita? Álbum, no sé si hay un álbum, pero sí, pronto se viene Soñarte. Se viene muy Soñarte. pronto. Ahí está Tomás. Así que atento a las redes sociales. Ignacio Correa, soy fan. Soledad Córdoba, nuestra nieta amada, nos emociona su talento y creatividad. Ay, qué lindo. Sí. Ivana, Belén, eres muy seca, te amo. Ignacio Correa, Belén, eres una crack, me encantas. Tomás, espero con muchísimas ansias, creo que te quiero. Solcito, Los Mérida, Quirós presente. Claudio Andrés, grande Belén, eres seca, tienes una hermosa voz, no hay duda de eso. Solcito Quirós, apoyo máximo desde Santiago. María Paz Miranda, qué hermosas melodías Belén. Gloria Fernández, linda, canta muy lindo. Solcito, futura estrella nuestra vi. Una verdadera crack, te admiro. Gloria, felicitaciones Belencita. Oye, hay muchísimos comentarios de verdad. Hoy día el mayor comentario que hemos tenido. Karen Arriagada, frente a frente. Con mucho respeto, mi humilde propuesta para la canción Sin Nombre. Mira, ¿cómo era? Frente a frente. La primera propuesta buena, que está me gusta. ahí están dando. Javiera Marchán, desde Doñigüe, viéndote Belén, toda una seca. Soledad, besos a nuestra bella nieta. Felipe, que se acuerde de nuestra canción en Santiago. Felipe Mérida dice que se acuerde de nuestra canción en Santiago. E Inés dice, desde Curacaví, saludos, bellas melodías. ¿Qué tienes que decirle a tu público, por favor, ahí que te está mirando? Gracias por los comentarios, las palabras, súper lindo, como que eso me motiva, caleta, a seguir dándole a la música. Así que gracias por escuchar y por estar aquí. Ahí nos está dando mirar allá. Gracias por meterse al live y verme, y ver esto y todo. Muchas gracias. Sí, un aplauso fuerte para ti. Gracias, de verdad, gracias a ti por tu música. Antes de continuar y de que ya se nos pasó así, como siempre, se nos pasa muy rápido la hora de entrevista. ¿Qué significa La Vi? ¿De dónde nació ese nombre artístico? Estaba con el tema porque yo quería subir música a Spotify y no sabía qué nombre ponerme. Yo me tuve por mucho tiempo Belenaza en Instagram. Y por eso me conocía ya mucha gente. Yo era la Belenaza, así que la Belenaza. Pero no iba a usar ese nombre para mi música. ¿Por qué no? Por lo humorista. Y porque es chilena además. Y no me iba a llamar igual que ella. Dije, no. Y costó mucho. Y dije, ya, Belén. Le saqué las consonantes nomás y quedó Vi. Y la vi, no tiene mucha historia, pero la vi. Pero ese es tu sello. Y sonó y dijimos la vi y me gustó y dije, qué lindo suena. Y me gustó harto. Y ahí sí quedó. La vi. Maravilloso. Pueden seguirla a La Vi en Spotify. En Instagram sale de otra forma. O sea, igual si buscan La Vi, sale como nombre. Te aparece. Pero no como usuario. Búsquenla. La Vi. Tal cual La Vi. Hoy día es tu programa, estoy muy feliz, de verdad, lo vuelvo a repetir. Muchas gracias a todas las personas que se conectaron, que estaban ahí pendientes, que empezaron a compartir, que entregaron también su creatividad, su buena onda, el compañerismo hacia nuestra querida Belén. Gracias a todas las personas que están aquí también tras cámaras, que somos varias personas. A nuestra directora que estuvo con nosotros en todo nuestro programa, muchas gracias por estar aquí.
a la ilustre Municipalidad de Pichilemu, a nuestro Centro Hermoso Cultural Agustín Rós. Nos vemos en 2 viernes más con una nueva propuesta, no se lo vayan a perder. Y nada, completamente agradecida de la sintonía de todos ustedes por estar compartiendo la música. No deje de compartir el arte de nosotros mismos, que para eso estamos haciendo esto, difundir lo que más podamos hacer, la música local sobre todo. Obvio. Lo que estábamos esperando mucho, porque yo también estaba esperando esta canción desde que llegó. Así que aquí viene con ustedes, Creo que te quiero. Aquí va. Nos despedimos. La canción. Vamos de a poquito, pasos chiquititos, recorriendo el camino. Cuando llegue el final no tengas miedo de saltar, que tomaré tu mano. No temas a intentarlo. Dos coras palpitando, siento una conexión que ni yo puedo evitar. Creo que te quiero, quiero que me quieras igual. Creo que te quiero, creo que te quiero cada día un poco más. Desde que llegaste, mi vida cambiaste, pues tú me enseñaste que para avanzar primero tienes que confiar. Te quiero, quiero que me quieras igual. Creo que te quiero, creo que te quiero cada día un poco más. Creo que te quiero, quiero que me quieras igual. Algo sincero, y si no se da yo no te quiero obligar.